Helo, croeso, Rhys yma, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn to. Diolch am ymuno fi am sesiwn bach dŵdlo arall. Heddi ni'n mynd i fod yn creu dŵdl gyda'r geiriau Coblyn Bach Drwg. Byddwn ni'n dwlu dweud Coblyn Bach Drwgionis, gan mae Drwgionis yw nhw fel arfer yn hytrach na drwg, ond mae drwg yn air byrach a felly yn ffitio mewn y well. Felly Coblyn Bach Drwg, ni'n mynd i fod yn tynnu llun heddi. Os ydych chi eisiau troi eich tudalen chi, mae croeso i chi, agos mae hwn yn un tal yn hytrach na un llydan. Dwi'n mynd i gadw yn bapur i fel ma fe, jyst i wneud y fideo i edrych yn well. Felly, ni'n mynd i ddechrau dop dudalen gyda'i hete. Felly mae hete fel la, coeso i chi roi ychydig bach o dro yn y fas cymoen. Wedyn, ni'n mynd i gael border yr hete yna. Nesa, ni'n mynd i gael yr hanner cylch, a fel fi'n dweud bob tro, newch yn siŵr os chi'n rhoi het ar unrhyw beth bod yr hanner cylch yn ffitio tu fewn yr het. Neu fel arall, dyw e ddim yn mynd i edrych yn iawn ac os mae'r pen yn mynd i fod yn fwy na'r het. Cam nesaf, ni'n mynd i roi ychydig o zigzag, so 1, 2 yn y canol, a wedyn 2 driongl y ddau ochr. Okay. Peidwch wneud yn rhy fflat, agos ni'n mynd i ffitio y llythyren yn mewn. Okay. Yr un peth gyda hwn, os yw hwnna'n rhy gil, ni ddim yn mynd i ffitio o bach mewn fyna. Chwaith, so byddwch yn ofalus. Nesa, ni'n mynd i fod, byddwn ni'n meddwl hwn yw'r rhan mwyaf caled. Mae eisiau ni trial ffitio 2 fraich yn dod o'n ffordd na. Mae 4 llythyren yn mynd i fynd ar draws fan hyn, sef y gair bach. Felly, ni angen cadw digon o le yn y 2 fraich i roi llythyren yr un, a mae eisiau lle yn y canol ar gyfer 2 llythyren arall. Felly, dwi'n mynd i ddod lawr fan hyn a rownd. So, bydd un llythyren yn ffitio fyna. A wedyn, dwi'n mynd i ddod lawr fel la hefyd am nawr bydd llythyren arall fyna. A mae hwnna wedi rhoi digon o le i roi 2 arall mewn fyna gobeithio. Wedyn, ni'n mynd i ffitio 1 llaw, a wedyn gall y llaw arall fath o cuddio tu ôl fel yna. Mae'n edrych bach yn angylaidd fel yna, fi'n gwybod dyn nhw ddim yn angylaidd o gwbl, ond dyna beth sydd gyda ni. Felly, mae gyda ni le neu 4 llythyren neu 5 llythyren mewn o draws fyna, a wedyn y gyd ni'n mynd i wneud i orffen bant yw creu rhywbeth o siap bach fel la, fel bod lle dyn ni ysgrifennu'r gair drwg yn y gwaelod. Does dim eisiau feddwl lawr gormod, ond mae eisiau lle ar gyfer 4 llythyren mewn fan'na, nwch chi. Cam ola ar gyfer y llun ei hunan yw just rhoi bocs bach just fe fydden ni rhywbeth bach yn y cefn i wneud edrych yn fwy diddorol. A felly ychwanegu ryw liw bach i ni ddim wedi rhoi mewn unrhyw le arall. Dwi'n siŵr bydd eich llinellau chi yn sythach na'n rhoi i. Fel fi'n dweud bob tro, croeso chi ddefnyddio pensel a premesur. Reit den. Dyna ni mwy na lai o ran y llun. Okay, so mae siopi gyda ni. Mae'r gair heddi yn mynd i fynd, mae'r coblyn yn mynd i ddod am lawr, a wedyn byddwn ni bach y drwg yn mynd ar draws. Felly, yn yr het, na gyd sydd eisiau ni wneud yw rhoi c i mewn fyna. So, ni'n mynd i gymryd patrial i ffwrdd o'r ochr dde. A ni'n mynd i ddod â hwnna lawr. C. O. Ffitio mewn fyna. Jyst gofalwch nad ydych chi'n cyffwrdd yr ochrau. Mae b, l, a, yn mynd i fynd yn y gwyneb, neu yn y pen. Felly, dwi'n mynd i ddod draw. So, lawr y draw ar gyfer y b. Ni'n mynd i gael lawr o draw eto ar gyfer yr L.
sy'n tacluso chydig o'n linellau i lan. A wedyn ni'n mynd i gael yr mewn ar top. So, bocs ar y top, llinell bach yn mynd ar draws a stopo dan o fe. Felly wedyn ni C, O, B, L, a wedyn fel ni'n gweud ar y dechrau, ni'n mynd i ffitio yn bach mewn yn yr rhan yma sydd fel collar iddo fe. Fel yna. Felly mi dyn ni'r gair coblyn bach nesaf. Felly tro hyn dwi'n mynd i fynd ar y fraich lan yn syth yna a lan yn syth ffordd yna, fel bod dyn ni yn boxes ni'n barod. B, felly dwi'n mynd i roi hanner cylch bach fyna, hanner cylch bach arall o dan o fe. Trio cael yr ochrau chwith na mor syth o gallwn ni. A mae hwnna'n gadw ni roi triongl bach mewn fyna i gael yn B ni mewn. A C yn y canol, felly ni'n mynd i dorri hwnna'n hanner. Ni'n mynd i roi yn A ni, gan ni'n siŵr bod ni'n gyffwrdd o'r ochrau gyda'r bocs, fyna. Ni'n mynd i roi'n C ni, gyda petriol ar yr ochr dde, yn y trydydd bocs. A wedyn, yr falle fi roed i hwn fynd ar bach o ongl, yn dibynnu os yw'ch braich chi yn dod lawr yn syth neu beidio. Ond dyw e ddim yn ei gwaniaeth os yw e yn syth neu os yw e ychydig ar ogwydd. Dyna ni, so dyna'n bach, so coblyn, bach, a wedyn drwg, mae y raw yn mynd i fynd yn yr un bocs, felly 3 bocs sydd eisiau yn chi yn yr un ola, felly ychwanegwch 2 linell mewn, o beth fel yna. Ni'n mynd i ffitio D, prif lythyren, mewn yn yr un cyntaf. Felly yna syth, wedyn hanner cylch bach. Fel yna. Yn creu bocs newydd. W, felly 2 linell yn dod lawr o'r top. A wedyn triongl yn pwynt o lan yn canol. Ar y gwaelod wedyn G i orffen bant. So llinell ar draws, llinell yn mynd lawr. A wedyn bocs bach ar y gwaelod. Just fel yna. Felly mae dyn ni Coblyn Bach Drwg a'r cam nesaf yw lliwo. A dyna ni Coblyn Bach Drwg mewn coch a gwyn a cefndir gwyrdd. Mae jyst yn dangos weithiau pan mor neis yw jyst rhoi cefndir bach syml mewn, achos yn wedi os gwyn dych chi, mae gadw hwnna wyn a rhoi lliw tu ole, yr un peth ar y top yna, yn neud y gwyn i sefyll mas lot gwell na jyst gadael e heb ddim byd a bod jyst cefndir gwyn y papur gyda chi hefyd. Felly, Coblyn Bach Drwg, gobeithio bod chi wedi mwynhau y fideo a gobeithio welai chi tro nesaf.